Well, Pádraic, níl áras ná bhfuil sé chuine de bhuairscríonóirí na Gaeilge agus starlumsa, bhfuil sé chuine de bhuairscríonóirí na Héireann. Ní bhain gur gearcéalaí agus bhfuil ahantas fachtaige mar gearcéalaí ach úrscéalaí, sár úrscéalaí sé tá an ceathrú úrscéal dá chuid Seoladh sa Hainmh, Dialann na Mháthar agus is tócha nar bheith sé sin léite go daine go dtí siad go méid go bhfuil buig suistige. Mae dyma animal skis ddech blian agus tá muid anmhór a chéile ach bím de treid a chéile chumá go minic mae dyra ach treid na má mwyl tá an mae dyra wahan a chéile I bhí muid de treid a chéile agus tá mae dyra chud leabhar ar fad leit har de blianta agus ciom na leabhar go mo chud héin gó le meas agus le meas a chud gáiscealta. So tá meid súl go mór leis an chéad leabhar LOI a chud dúcasí thugmid Nag mé de sem bhil tradidís leis chu cinál smacht agus marsinge. Well, lámór bhí an inne agus caimrá gur thug an choláiste an ómós chun. Bhfuil is het leis an comdháil le agus an sin an leabhar a seoladh I nnéire le Dialann Mhuire le Cló Iar-Chonnacht. Caimrá gur am Harbheith sásta leis an láir fad agus gradíní, sásta seo dua a chur ar a péir. Lucht a choiste agus lucht a choláiste agus mhuire héin agus choláiste mar sin. Tá me áhuiil go choilgóna tháinig seo ag an seoladh seo agus ag láir fad agus tá ceidir go gail go choiste go náfáil thug an tainta seo go fáric mar tá sé gailó agus tá sé ítach mai go lá an seo. Tá mé cheap bheith cheap níl is fáric ná bhuachaiste siomar bheith tíhar a phléig agus scrúdú a hósta Steve with the heel game. Tá mé cheap ní mé cínta we had passed tá gurí cúla sé ceisní cead iad agus agus sufráil beag an mar a bhí micléine léamh de híal thar na blianta ach fuair siad agus fuair de fad luach intach as chuid úrscéalta agus as chuid gáiscéalta agus is trú duine is fearr atá scríomh gáiscéalta agus úrscéalta sílan ngéige sa látá neamhain agus tá caiide na gáil agus bhain bhfuil a túrscéal seo ar an úrscéal is fearr tá chuid seo an ceadú úrscéal agus bhain go sáirnte na úrscéalta eile ar fad agus tá sulm go mar sin taine west agus go mí